mtengo ndipo akatero kuno kuli umba wa anthu kuli nyanja ya munthu kuno ndikukhulupirira kuti mtsogoleri dziko lino akhaletu akuyankhula anthu amene ano ndi pakadali pano mtsogoleri dziko lino kwa amene mukumvetsera MBC Radio 1 wanyamula ndithu fosholo ndithu kudzakumba pamene paja kukumba ndithu kutito ntchito yodzala mtengo umenewu ichitike mu tsiku la lero panoto ndikuyankhula pano ndithu mayi wa fuko lino Madam Monica Chakwera ali ndithu pambalipo kuonerera mwa chisoto wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi ndithu kuthirira mang'ombe iwotu okhalanso nduna imenetu imaona zachilengedwe kwa iwo ngitsa kuti anthu mdziko muno azidzala mitengo imene tikunena kuti mawa lino boma likhale likukhazikitsa nyengo ya chaka chino yodzala mitengo pamene mitengo yokwana 400 miliyoni akuyembekezeka kuti idzalidwe mu nyengo imeneyi. Anapempha ndithu PS kuchokeratu ku nduna umenewu kumayambiriro kuja kutito akhaletu akupempha mabungwe makampani anthu osiyanasiyana kuti tikangalike kudzala mitengo imeneyi pamenetu target ya dziko imeneyo ndithu ndatchulayo 400 miliyoni tidzale komanso pachitumbuka amati kupwererera kuyang'anira mitengo imene inadzalidwa kale pamakhala mphukira malo ena oti ndithu zikufunika kuti mphukira zimenezi tizisamale ndithu kufunika kuti tikangalike aliyense kuonetsetsa kuti tikusamalira zachilengedwe. Timanena kuti chaka chino kwatentha kwambiri kudapo kuti madera ena amene akutentha sitimadziwa ngati otentha ngati kunzuzu kuno kumatentha ngati kuti ndithu uli kunsanje. Lero tikuyankhula kuno ku Raiply nkhalango imene ya Vipsha plantation inali nkhalango imodzi yoti ukamadutsa umamva ndithu chifunga ukamadutsa nthawi zonse mumakhala ndithu muli fork pa Chingerezi koma pakadali pano ukamadutsa yayi umakhala anthu kuononga nkhalango imeneyi nde amayenda abambo anyamata ndatsikana mtsogolo dziko lino pakali pano akudzala ndithu mtengo uja umene manena kuti pali mwambo odzala mtengo ndipo mbalimo ndithu kugwira ndika shovel kukhala ngati ndithu kuwaka bwinobwino kuti ayi mtengo umenewu ukule usafe ndithu chifukwatu ndimanena kuti imakhala mbiri zimene akuchita mtsogolo dziko lino mtsiku la lero ndi mbiri anthu ndithu tikubwerazo tidzidzabwera ndithu dzaona mtengo umene kuti anadzala ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathe Chakwera ndipo kumawako mtsogoleri dziko lino anakayenderatu ndithu malo mtengo anayendera mtengo umenetu anadzala akuchoka kuona malo amene amadzala kamene amadzala mbande za mitengo akubwera kumeneko anayima ndithu kuti aone mtengo umene anadzala mtsogoleri woyamba wa dziko lino. Ndipanena kuti Vipsha plantation kuti itheke mtsogoleri woyamba anagwira ntchito yayikulu kwambiri chifukwa amati political will timamva kuti ngakhala akuluakulu amanena kuti amakhala patsogolo kuonetsetsatu kuti nkhalango imeneyi ikusamalidwa komanso anthu amati kuonetsetsa corporate social responsibility nthawi imene imayenda bwino anthu amalandira cholinga choti ayi anthu adzidziwa kuti nkhalangoyi yabwerera iwo. Ndikukhulupirira kuti nthawi zina titamatero amene kuchitira Raiply kumapangatu ntchito zosiyanasiyana tikunenatu corporate social responsibility ali ndi ligi ya volleyball komanso amakhala akuthandizira mipira yosiyanasiyana kuno ku Mzimba. Zonsezo zimathandizira kuti anthu azizindikira kuti nkhalangoyi ndi athu si nkhalango yokha imene imafunika corporate social responsibility iyayi ngakhale ino amene mugwira ntchito zosiyanasiyana zina nthawi ina amene akuzungulira niwo kumaona kangachepe ndithu anthu amenewa akukusamalirani kampani imeneyi koma nthawi zina kumangoti basi asiyena amenewo ayayi sizimakhala bwino. Pakadali pano mtsogoleri dziko lino aloletsa chithunzi ndithu pamodzi
dziko lino komanso tikuonako APS kuchokeratu ku nduna za chilengedwe, tikuonanso akuluakulu a kampani imene ya Raiply komanso CEO wa kampani imene ya Krishna Dash alipompo ndithu kutoletsa nawo chithunzi ndi mtsogoleri wa dziko lino. It's a moment of history, it's a moment of happiness kumadziwa kukabwera mtsogoleri wa dziko. Nyengo ngati nthawi zina imakhala yosowa, amanena kuti kubwera kwa mtsogoleri wa dziko lino kuthandizire kampani kuti ayike pa mapu. President ito amakhala brand yayikulu ndithu kubwera kwa iwo kumakhala kuti mmene tikuwulutsa choncho maiko makampani panga mabodi akuluakulu ngati awa. Ife tikufuna zomwezo timagula pano tadziwa tidzigula kwawo zile kwapanga market ngani akhaletu akhula ndithu kwa anthu amene asonkhana pa chipata cha malo amenewa a Raiply. Timanena kuti kwafika anthu osiyanasiyana a chipani cha MC kufuna kuti ayankhule amuone mtsogoleri wa dziko lino pamenetu akhale akuyankhula ku anthu osiyanasiyana amenetu afika kuno lai malotu amene ndi tudziwa tikamala nji kupi dziwa kuti pa Raiply ndi pamenepo. Kupatsireni kwa amene akuyendetsa mtsogoleri wa dziko lino akufuna kuti ayankhule ndi nchini zino valongozi va chipani, valongozi va Raiply na ntchito za boma zonse pokera nchini zino. A president tikumbati muongeni chomene chifukwa chakwiza kuno kumpoto na kuzakayendera ntchito za boma za kupambana kweni pambere nindayowoya makani ya kulairana namwe bwana. 1 minute a district chairman pakuti muli pano pa boma bwana vamulaireni. Atendi pulikizane pachoko pano paza state president kwene kuti timanye kuti piza state president kwacha mauko mtanya pi bwana state president kuno mwafika nguboma ku Mzimba waka pakuti
vakuti chingiriza ndimo mkuonera ngamba doko kwene nthene mwatondeka ngana kubeka chirato nchakuti ise tikumtemwani kuno kumpoto kweneso Mzimba bwana talembeska ise mavoti akanginu Mzimba mkumumanya kale kwene pazi ntchito za boma muzikegendera apo dazili nyake munozike kuti muzakati chezgerenge kwacha pakuti vanguti nikupe 1 minute kwene uko mkuruti mumaye kuti kumzimba njala nayo iri kuku yewe Bwana makani kakumulairani ni viwongo vya padera chifukwa cha mkondwesani kuti paso mwana munyake kuno kumpoto kuti kwamtumikire ninge ngati cabinet minister. Karani wakumasuka bwana, karani wakufasa uko muli gomezgani mphanda zinu izi mwaika kuno zichimbirenge ndipo tigwirenge nawo ntchito. Pempho likulu chomene a state president nili vapempha district chairman mwize after mwagwiragwira ntchito za boma muzakendere government. Muzakendere government bwana, ndipo muzakapange ungano wa government kuno kumzimba. A president muyende makora kweli mmani kuti kumulirani tamsowani mwapulika charity tamsowani. Thank you so much, Your Excellency. Muyende makora. Thank you. Yewa mama, yewa chomea. Ndiye naonera chitsanzo cha upi kondwe. District chairman wa Malawi Congress Party kuno kuboma. Wacha! Wacha! Balala, Vice President Michael Biswick Usi, Nchindi zikumwendelelani, balala, Raiply, na wonse imwe mfumira kulikulu la Malawi Congress Party region district koma chindi kwa mfumu watu chifukwa inkosi lipompano ndaonaso adisi ngakhale akunkhata ndaona akuluakulu aboma pano sinimadziwa kuti kungobwera udzaona factory inunso mabwera ndakondwera kuti mulipo mpano nonse monire monse. Apa ni mabyala mtengo akuti finals kasia kaya damva kuti kwatunku kasia kaya koma nadabwa ni dzinali kuli mitengo yosiyana kuno ndipo nditokoze wa Raiply chifukwa mwayi wakuti ndikhoza kuyima pano
a vice president adanipempha kuti koma inu msamangodutsani njira mkaone pamene pazi. Ndipo ndadzionera kuti mafactory ngati awa ngofunika ku Malawi kuno chifukwa sikuti akungolemba anthu ntchito kapena kumangothandiza masukulu m'midzimu ndi ntchito zina zothandizira abale wathu kuno, koma uthandiza dziko la Malawi koposa chifukwa zina zimene akupanga pano tayamba kale kutumiza maiko wena zinthu zakuti sizimatheka kumbuyo kwayi. Kotero kuti tithokoze tikamanena masomphenya a 2063 chifukwa chakuti takhala vanthu amene tikuonjezera phindu kuzimene tili nazo kale kuno kwathu. Raiply ni chitsanzo chabwino chimene chikutionetsa zinthu za mtundu umeneyo. Ndipo ndaona magawo osiyanasiyana anthuwa babweretsa makina amakono wochitira zinthu, komanso akuonetsetsa kuti akadula mitengo abzalenso. Ndipo kwathu kuno ngati boma lupindulako ndi misonkho ya makampani amene akugwira ntchito limodzi la makampani ameneyo ndi Raiply. Ndipo tifuna kuthokoza mavuto paliponse salephera, andiuza sanafune kuti azilankhula mosiyanasiyana, koma mongopempha kuti zimene zachitika kalezi akhoza kuonjezera ngati zinthu zina tikhoza kugwirizana nawo manja nkuchitira limodzi. Alembe antchito ambirinso, abweretse mashini ena osiyanasiyana, malo ake alipo kale. Ndipo ndili nchikhulupiriro kuti mogwirizana ndi boma, chifukwa boma lufuna kulimbikitsa ntchito ya mafactory ngati amenewa, kuti kulikonse ku Malawi kuno zinthu tidzipangire tokha, ndalama tidzipezere tokha. Ndipo tikamatumiza katundu kunja ndiye kuti dziko litukuka nkukhala lodzidalira. Kotero kuti ndifuna ndikuthokozeni inu Raiply, ndithokozenso anduna amene amakhudziko kwenekwene ndi nkhani ngati zimenezi, amenenso ndi a vice president wathu, komanso nonse amene mwalimbika mtima kuti tigwirana manja dziko lino titukulira limodzi. Ndiye aobi ananena kuti angakhale muchoka koma tukuno kuli njala. Mapulani waja amene takhazikitsa nkuyikitsa bwinobwino kuti kulikonse vanthu athandizike. Ifenso kaya tukugwira ntchito kuboma kaya kwa DC kumene tionetsetse kuti zimenezi uchitika mwachilungamo, anthu athandizike moyenerera. Kotero kuti chimanga chambiri chija tinatsitsa pakazomba yapa nchakuti chithandize konse kuno ku Mzimba ndi madera wena. Ndipo ndithokoze wonse amene akugwira ntchito mokhulupirika pomadziwa kuti nkhani yotere mavuto akagwa safuna kuti apezerepo mwayi iwowo woti ndiyezi wayendere azawazivutikabe. Tifuna tithandizane kuti tonse tikhale pamodzi ngakhale pa nthawi ya mavuto. Chifukwa timayimba nyimbo yathu ija kuti pa nkhondo ngakhale pa mtendere cholinga chathu nchimodzi, kukweza Malawi. Simomwemo nanga Ambuye akudalitse nonse, mukhale bwino. Ndamva pempho lakuti tidzachite msonkhano wakuti ati wa government. Izi zoonera chitukuko izi zimenezi nzaboma, koma tidzachite za government. Koma ayi ndakumvani, ndipo pa nthawi yake zitheka. Ndikufunani zabwino zonse, komanso madalitso a Ambuye pa nthawi ya Christmas ikubwerayi. Zikomo kwambiri, zikomo.
ukhala uli kunendota